Horlama hekimin ve hastanın işbirliği ile tedavi edilebilecek bir durumdur. Dolayısıyla hasta da üzerine düşenleri yapmalı, hekim de üzerine düşenleri yapmalıdır. Eğer hasta kilo verdikten sonra horlama problemi kalmıyorsa elbette ki ameliyata gerek yoktur. Eğer hasta alkol problemi nedeniyle horlama yaşıyorsa alkolü bıraktıktan sonra elbette ameliyata gerek kalmaz. Ancak hasta horlamaya neden olan her türlü faktörü ortadan kaldırdı ise, kilo verdiyse, sigarayı bıraktıysa, alkolü bıraktıysa, horlamayı azaltmaya yönelik belli bir uyku pozisyonunda uyuyorsa ve ona rağmen hala horlama devam ediyorsa bu artık hekim tarafından giderilmesi gereken bir durumdur. Bunun da iki yöntemi vardır. Bunlardan bir tanesi ameliyat yöntemidir. Horlama sırasında titreşen dokuların veya horlamaya neden olan problemin ortadan kaldırılması. İkinci yöntem de bir takım aletlerle çenenin ve dilin öne doğru çekilmesidir. Bu durumda ameliyat elbette gereksizdir ama sonuçta bu bir hekim tarafından uygulanan bir yöntemdir.